аатым Андреев Эрхаан, Тааһаҕар орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэбин, салайааччы Григорьева Альбина Егоровна, Григорьева Маргарита Егоровна, Андреева Мария Захаровна. Мин эһээм Андреев Василий Степанович Иван Гоголевтыын Чочуга биир тиэргэҥҥэ олорбуттара. Эһээм сүт-кураан сылларга нэһилиэгин дьонун аһаппыта. Кини туһунан хоһоону ааҕыам. Иван Гоголев Кындыл Балыксыт уол Тууччах кыһыл искэҕин күн өрүскэ тохтоо эрдэ Балыксыт уол илимин көрөөрү наллаан эрдэр, аар сибэкки буолан тыыта тэтэрэн ууттан тыллар Илимэр балык тутан 100 сулуһу ыһан ылла, араара сытыары уолчаан, аалыы көмүс алыһар баччаанынан сапсыйбахтаан ааттыспыттыы саҥарар: «Ыытыы эҥаат-муҥаат дуолбар, таптыыбын дьуул далайбын, миэхэ ап-хомуһум баар, толоруом баҕарбыккын» Уол толкуйдуу түһээт эттэ: «Махтанабын, доҕоччугуо, дьолу, чиэһи сир үрдүттэн бэйэм да көрдөөн булуом. Баҕарабын мин арай биир баҕабын толоруоххун, сарсыарда мэлдьи ыраас, түүн мэлдьи холку буоллун.